Yintwana yam, mamela. Naluphi na uhlobo lothando olufumanayo, kungaba lelabazali, kungaba lelosapho, maxa wambi lelomlingane, isenoba lelomhlobo. Kusenoba ke olu hlobo lothando ulufumana ekuhlaleni okanye emsebenzini. Ndikucebisa uhlale ubambelele kulo xa ulibona liyinyani enyanisekileyo. Olu thando uzuncede ke uzincede ungalisukeli lingekakuniki sizathu, lingekakubonisi aluyonyani. Luphile mani, lupholele ulonwabele. Ukucinga konke okwenza ungaluqondi, ungalithembi kokutyela ixesha, kokumoshela okuhle okuyinyani okuphiwe nguThixo. Kokutyela ixesha lokonwabela ulufumana olu thando nelokonwabela ukuba kulo olu thando. Jongisisa bona lunqabe alukho. Abanye sebevele batshintshise ngalo uthando, akwazi ukunika elingummangaliso kuba esazi wozuza nto engummangaliso kuwe. Nonophela ke olo thando luhle kangako.